ГъайбикӀули саби МахӀячкъала. Салам, гьалмагъуни. ИшбархӀи июньна 3, хамис бархӀи саби. Даргала мезличил передача дехӀдирхьулра. ЛехӀдизирая гӀергъит хабуртачи. Нушала республикализирадти хабурти. Дагъистан Республикала адамтала азаддешла ва динна организациябачил бархбас бузахъуси комитетлизиб совещание бетерхур. Ил комитетлизир лерти баянти хӀясибли, гьанна республикализир чебяхӀси даражала динна багьуди кайсахъути 10 заведение ва 40 медресе дузули сари. Аммаки илди баянтачи бекӀлил ургӀерти баянти гьаладихьибтири даг бетерхурси форумличив гъайулхъули, Россияла МВД-ла Северный Кавказлизила федеральный округлизивси пачалихъла управлениела начальник Сергей Ченчикли. Илини бурни хӀясибли, нушала республикала мер-мусаличир исламла багьуди кайсахъути 250 пачалихъла ахӀенти учреждениеби дузули сари. Илдазирад 14 чебяхӀси даражала багьуди кайсахъути учреждениеби сари, 105 медресе ва 130 мижитунала арилизирти мактабти сари. Республикала юстицияла министерстволизир хӀисаблизи касибти биалли, динна багьуди кайсахъути 59 учреждениецун сари лерти, 14 медреселисцун сари лицензияби дедибти. Илдазиб 2800-цад жагьил адам учӀули саби. Или биубхӀели, ихтиюртачил къелгӀеббукибси республикализибси аги сен илгъуна биэс гӀягӀнисив ибси суал тӀашбатурсири цалабикибтала гьалав Сергей Ченчикли. Нушала республикализибси аги барсбиахъес, экстремизмаличи ва терроризмаличи къаршиси дяви бузахъес сегъунти тяхӀурти далдуцалли гӀяхӀсил ибти масъулти гьаладихьибтири форумличир. Форумла бузерилизир бутӀакьяндеш дарибтири Северный Кавказла федеральный округлизивси Россияла Президентла хасси вакил Сергей Меликовли. Форумличив гъайулхъули илини буриб, ишбархӀи нушани ахъуцибси масъала Дагъистайс дебали мягӀничебси саби или. Экстремизмала ва терроризмала идеологияличи къаршили далдурцути тяхӀуртачил гъайикӀули, Меликовли хасли бурибсири, жагьилтачил декӀарли чебетаибси хӀянчи бузахъес гӀягӀнили саби или. СенахӀенну, хаслира жагьилти саби республикализибси аги вайбиахъес динничи кабизуртани имцӀали бяхӀчииути. Ил багьандан нушаб гӀягӀнили саби жагьилти-ургаб экстремизмали ва терроризмали бируси заралличила иргъахънила хӀянчи бузахъес. Нушаб гӀягӀнили саби жагьилти республика гьалабяхӀ башахънила шайчибси бузерилизи битӀикӀес. Жагьилти чула санигӀят хӀясибли бузерилизи битӀикӀалли, илдани вайнукьадеш дузахънила кьадриличила аргъили, илгъуна гьуйчибад гӀелумбизес гӀягӀнити саби. ГӀурра гӀягӀнили саби пачалихъла органтачил динна вакилтала бархбас дебабикахъес хӀяракатбарес. ИлхӀелицун имканбикӀур Северный Кавказла республикализиб тӀинтӀбиубси вайнукьадешла баркьудилизибад жагьилти гӀелумбизахъес. Меликовли гӀур бурибсири, сунени умутбирхьули виъниличила ишдигъунти форумти дурадуркӀниличибли ва илдачир кьабулдарибти хӀукмуртачибли Северный Кавказла мер-мусаличибси жамигӀятла-политикала шайчибси аги гӀяхӀла шайчи барсбиахъес имканбикӀниличи. Форумла бутӀакьянчибас маслигӀятбарибсири, яргаличил дурабуркӀуси илгъуна балбуц ца ити гӀядатла баркьудилизи халхӀебарили, иличир гьаладихьибти масъулти гӀямрулизир дурадуркӀес хӀяракатбарес гӀягӀнили виъниличила. Форумличив гъайухъунси Дагъиста правительствола председатель ГӀябдусамад ХӀямидовли бурибсири, гӀергъиси замана вайнукьабани дурадуркӀути хӀиллуртала имцӀаси кьадар Дагъистайчи хасбирули саби или. Аммаки ишдуслизир республикала мер-мусаличир дурадеркӀибти хӀиллуртала кьадар гӀяхӀцадла камбиубли саби. Бурес вирар, жагьил адамти илгъуна вайкьасла баркьудлумазибад ца кьадар гӀелумбизурли саби или. Гьанна Дагъистайзиб информациябала пропагандала шайчиб дурабуркӀуси хӀянчила опыт варкьурли биаллира, сархибдешуначир нуша сеннира тӀашдизес асухӀебирар. ХӀейгеси биалра, вайнукьабачи къаршиси дявилизиб бахъал адамти алхун. Аммаки нуша мукӀурхӀедакӀили, нушани илгъуна баркьудиличи къаршиси дяви даимбарилра. Дагъиста парламентличи бархьибси сунела дугьабизлизиб республикала бекӀли бурибсири, нушала республикализиб цабалгунси аги биахъес гӀягӀнили саби или. ЦӀакь пайдалабарниличибли селра сархес хӀейрар, илгъуна вайси изайзибад берцуди баргес багьандан, жагьилтала ургаб цахӀнабси багьудила даража ахъбуцес, илдази Дагъиста история ва культурала гӀядатуни руркъяхъес гӀягӀнибиркур. Ил шайчибси хӀянчи жигарчебли бетурхули саби. ИмцӀали пикри бяхӀчииули саби жагьилти патриот бяркъличи биркахънила ва илдази жамигӀятла ургаб саби секьяйдали биэс гӀягӀнитил иргъахънила хӀянчи дурабуркӀниличи. Форум бетурхуси замана илала бутӀакьянчибас документуни хӀясибли касибси фильм чебаахъибсири, сунезибра терроризмаличи ва экстремизмаличи къаршили дурабуркӀуси хӀянчи республикализиб сегъуна сабил буруси. ГӀур балбуцла бутӀакьянчибани барх пикрибарибсири, динна шайчи кабизурти адамтани вайнукьадеш дузахънила сабаб селизиб сабил ва иличи къаршили сегъунти тяхӀурти далдуцес гӀягӀнитил. Северный Кавказла федеральный округлизивси Россияла Президентла хасси вакилла заместитель Михаил Ведерниковли МяхӀячкъалализибси улкала Президентла приёмнаялизиб адамти кьабулбарибтири. Михаил Ведерниковли бурни хӀясибли, мераначиб илкьяйдали адамти кьабулбирути саби Президент Владимир Путинни хъарбарни хӀясибли. Чула декӀар-декӀарти челукьути масъултачил дугьабизурти Хайдакьла районна Гъазия шила адамти. Илдани гьалабихьибси масъала сабри ил шилизиб фельдшерско-акушерский пункт мурт бузесаили бирарал ибси масъала. Афганистайзир кадикибти дургъбазир бутӀакьяндеш дарибти адамтас хъулрала сертификатуни мурт дедили дирарал ибтира. Ведерниковли илди суалти хасли хӀисаблизи касиб ва ил шайчир жавабкардеш дихути адамтас хъарбаркьуни дедиб. Илди масъултала чебкадбарибси хӀянчила отчет ишдусла декабрьла 31-личи бикайчи сунес гьалабихьахъес. Ведерниковли адамти кьабулбирухӀели, иличил барх лебтири Дагъиста правительствола вице-премьер Анатолий Карибов, Дагъистан Республикализивси бекӀ сегъуна федеральный инспектор Василий Колесников, арадеш бихӀнила министр Танка Ибрагьимов, бузерила ва бекӀахъуди гьалабяхӀ биркахънила министр Малик Баглиевра. Дагъиста правительствола председательла заместитель Шарип Шариповли дураберкӀибси совещаниеличир шила хозяйстволизиб пайдалабируси ванзала сабухъчебдеш имцӀабикӀахънила хӀекьлизибси масъала пикрибарибсири. Ишдусла январла 1-лис республикализиб шила хозяйстволизиб пайдалабируси ванзала чӀябар 2346 азир гектарла хӀисаббирули саби. Илизибад 296 азир гектарла велгӀуси саби, 156 азир гектарла мура удуси ва 2553 гектарличир дуки-гьунила мерани сари. Шарип Шариповли совещаниеличиб хӀербируси масъала дебали мягӀничебси биъниличила ва ил гъамси заманализиб республикала бекӀла бутӀакьяндешличил пикрибарили бирниличила буриб. Республикала бекӀли халаси пикри бяхӀчиаибти гьаркьятигъунти проектуназибад шила хозяйстволизиб пайдалабируси ванзала масъалара бегӀлара мягӀничебси бетаурли саби. ИшбархӀилизир гьарилра журала вегӀдешла хозяйствони бузахъуси ванзала масъала халаси кьадрила ва ил август базличиб дурабуркӀуси урехи хӀебирахънила советла заседаниеличибра бархли хӀербарес пикрибарили саби, или багьахъур Шариповли цалабикибтази. Дагъиста пачалихъла технический университет таманбарибти 84 выпускникли хӀунтӀена дипломти касили сари. Ишдуслизиб университет таманбарили саби 1500 студентли. Университетла белчӀудила шайчивси проректор Кьади ХӀясановли буриб, университет таманбарибти бахъалгъунти хӀянчила мерани даргили сари или. Тамашала анцӀбукь сабри, университет таманбарибти жагьил специалистунас хӀянчила мерани гьаладихьибхӀели, илдазибад бахъалгъунти гӀелумабизни. Баягъи ил заманала бухӀнаб чула-чула хӀянчи баргили саби илдани. БелчӀудила ил заведение таманбарибти имцӀали хӀяжатли саби Къизларла электромеханический заводлис, «Дагъдизель» ва «Авиаагрегат» заводунасра. «Дагавтодор» бикӀуси пачалихъла гьундурала управлениели МяхӀячкъала аэропорт хан гьунила гӀергъисигъуна бутӀа къирли бурцнила хӀянчи ишбархӀи дехӀдирхьули сари. Сунела бухъяндеш 4 километрлара 600 метрлара сабси хан гьунила ил бутӀализир дурадуркӀути хӀянчи дарахъес Германиялизирад хибти гехӀел каток, асфальт кабирхьути хӀябал машина ва цархӀилтира журала техника пайдалабарили бирар или балахъули саби Дагъиста Автодорла пресс-службала руководительли. Июньна 1-личиб Казаннизиб Татарста багьудила ва гӀилмула министр Энгель Фаттаховли ва Дагъиста багьудила, гӀилмула ва жагьилтала политикала министр Шахабаз Шаховли бархси бузерила хӀякьлизибси вягӀда къулбасбариб. Илгъуна вягӀдала хьулчиличиб Татарстай ва Дагъистай педагогикала шайчибси хӀянчи бузахънила опытличила барсур балахъули, дарх гӀилмула хӀялумцӀлабала программаби ва проектуни пикридирули бузери даимбарили бирар. Гьанна лехӀдизирая нушала ва дурала улкназирадти багьахънибачи. ДАГ Берлиннизиб Россияла, Германияла, Францияла ва Украинала дурала къуллукъунала министрти гьунибаили, Украинализиб кабизурси ибкьси агилизибад берцути баргес сегъунти имканти ва сурсатуни пайдаладаралли гӀяхӀсил ибси масъала пикрибарибсири. ИшбархӀилизиб илабси аги дебали ибкьсили бетаурли саби. Дургъби сеннира тӀашиэс гӀягӀнили сари. Дипломатунас имканбакӀиб иларти дургъби тӀашиънила планна чебкад вягӀда сархес. Россияла шалил биалли, далдуцибти тяхӀуртачила бахъалгъунти экспертунани илди сегъунтилра ташмишдеш агарли кьабулдарибтири. Авал улкала дурала къуллукъунала министртани варх кьабулбарибси декларациялизиб Украинализирти дургъби чесагахӀедикахъули таманни тӀашиэс гӀягӀнили диъниличила бурули саби. Ил биахъес багьандан, Украинализибти Европала Советла урехи хӀебирахънила хасти вакилтани хӀеруди бузахъес чебиркур. Илгъуна тяхӀяр балбуцалли, Украинала востокла шайчир кадиркути дургъбас таманни ахир кабихьес имканбикӀур ибси пикри бурибсири дурала къуллукъунала министртани. Дургъби тӀашиэс багьандан чеимцӀати сегъунтилра тяхӀяр-кьяйда далдурцес хӀяжатдеш агара. Киевла ва саби гӀяхӀъулатала ургабадти вакилтала ургар июлла 5-личир дурадуркӀути ихтилатуначибра дургъби таманни тӀашаънила чебкадси хӀукму кьабулбарес гӀягӀнибиркур. Украинала дурала къуллукъунала министр Павел Климкинни гьачам гьатӀи чӀумали буриб, Киев ихтилатунала гьуйчи кабизес ва дургъби тӀашиэс хӀядурли саби или. Нушачир кадикибти дургъбазиб бахъал адамти алхун. Или хӀебиахъес багьандан, нушала бархси кьас биэс гӀягӀниси саби дургъби тӀашиэс ибси, викӀи Климкин. Россияла оборонала министр Сергей Шойгуни дявила Центральный округлизир дурадеркӀибти дявила учениябала замана дявила бургъанти ва техника хабар агарли пайдаладарес хӀяжатбикалли, илди сегъуна хӀядурдешлизир сарил багьахъурсири Россияла президентличил ДАГ гьуниваибси замана. Илини Владимир Путиннизи бурни хӀясибли, дявила ученияби дурадуркӀнила лерилра масъулти гьунчидикахъниличила, хӀяжатбикибси замана гьарахъти мераначи дявила бургъанти бурхьнила ва илди чула даимси мерличи чарбирахънила тяхӀяр-кьяйда ункъли диъни чебаира или буриб. Дявила учениябазир 65 000 адамли, 230 самолетли ва декӀар-декӀарти журала техникали бутӀакьяндеш дарибтири. Ученияби дурадуркӀнила шайчибси хӀянчи нушани гӀурра даимбирехӀе, викӀи Владимир Путин. Иш гьакӀлис дурадеркӀибти ученияби ункъли детерхахъни багьандан, илдазир бутӀакьяндеш дарибти лебилра бургъантас дила шайзибад баркалла балахъулра. Россияла МЧС-ла хасси самолетличиб Украинализиб гьаббухъунтала яргаличилси кьукья Ставропольла мер-мусаличи баахъибсири. Гьаббухъунтачил барх илди гьуниббалтули лебтири тухтурти ва психологуни, аммаки медицинала кумек чисалра хӀяжатхӀебикиб. Гьаббухъунти 108 адам Кавказла Минеральные Воды шагьарла курортла посёлоклизи мерлабарили саби. Илаб гьаббухъунтас гьарра шайчибадси кумек гӀеббиахъули саби ва бузес дигутас хӀянчила меранира дархли гьаладирхьули сари. Тверла областьлизиб бухъунси цӀакьси дягӀла асурти агардирнила хӀянчи дехӀдихьили сари. Мерла адамтани бурни хӀясибли, 1 секундли 24 метрла хъярхъдешличил бухъунси дягӀли ва дарибти чяхӀзабли галгуби гъятӀаили, хутӀла шала башути линияби къябаили, кьакьурби шинни удуцибтири. Автомашинабала бегӀтасра илди шинни удуцили халаси зарал биахъубли саби. Синоптикунани балахъни хӀясибли, илдигъунти хъиб-хъядзаб востокла шайчи дагьайдиубли диалра, дягӀла хъярхъдеш камбиубли саби. АхӀерти гьалмагъуни, хӀуша лехӀдизурри гӀергъити хабуртачи. ХӀушаб илди хӀядурдариб Аминат ЧӀанкӀаевани ва Сания Чапиевани, режиссер Зайнаб Вагьабова.